Kisan bagwi jwlai jwlai hor khamwi thapla chanani yakokha GBP sak hamnokni gaino uti. Kotor rwgwi saimankha swrang salo AC ni short circuit nangwi nai hor jwlai jwlai chwngkha GBP sak hamnokni gaino uti o. Patimungno twinai logi dodro khe Kunjobon hor bwtharnai bindarokno kothoma rohorkhe hor bwtharnai engine thangwi hor lamugwi mankha. Patimungno twinai hor bwtharnai brinda tei khoroksa sak hamnainai tamo sakha khwnainai di chini mangpili. আমরা তখন দৌড়ে এলাম, এতদিকে প্রচণ্ড ধোঁয়া, ঢুকতে পারতেছি না। তাছাড়া কোন দিকে কি আছে, কিছু, কোনো কিছু রাস্তা হয়ে গেছে না, সব দিকে ধোঁয়া। এবার গ্লাস ভেঙে ঢুকে জল টল দিলাম। মেইন এসিটার থেকে, ভিতরে একটা এসি আছিল, এসিটার থেকে পুরোটা রুম পুরো মানে হিট, প্রচণ্ড হিট, ঢোকা যাইতেছে না। জল দিয়ে অনেকক্ষণ পরে, পরে ভিতর দিকে গ্লাস ভাঙা হয়েছে। তারপরে আধা ঘন্টা পরে এরপর আমরা ভিতর দিকে দেখলাম এই জিনিস। কয়টা এসি পুরা গেছে? এখানে একটা এসি মেইন, আর একটা হিটে পুরা মানে পেশেন্ট কি আসলো এর মধ্যে? পেশেন্ট ছিল না। আমরা এখানে মানে যারা ওয়ার্ড মাস্টার আছে তারা বলতে পারবো। কেউ ইনজুর্ড হয়েছে কি? ইনজুর্ড বলতে এখনো তো কোনো কিছু কোনো পাইছি না আমরা। ওর মানে কয়টা নাগাদ ঘটনাটা হয়েছিল? এটা দেখেন, আমরা খাতাটা দেখতে হবে। এখন আমরা তো কল পাওয়ার সঙ্গে সঙ্গে বলছি। আমি তো দেখার মতো। কতক্ষণ সময় লাগলো আপনাদের এই? আবার আধা ঘন্টা। এখন পরিস্থিতি কিরকম? প্রচণ্ড কষ্ট, মানে প্রচণ্ড হিট, কাজ করা যাচ্ছে না। মাস্ক দিয়ে কাজ করছে। আর সব দিকে বন্ধ তো, গ্লাসটা সব দিয়ে মানে অ্যাডজাস্ট করে ভাঙা যাইতেছে না, জানা। আনুমানিক কতটা ক্ষয়ক্ষতি হয়েছে? এটা এখন রিপোর্ট তো পাওয়া গেছে না। আমরা স্যাররা আছে, তারা দেখবো, দেখতে হবে। যেহেতু তো ওটি, ওটা তো ফায়ার সেফটি কোনো কিছু ব্যবস্থা আছে? এমনি এক্সটিংগুইশার ছিল, এক্সটিংগুইশার তিনটে ইউজ করা হয়েছে, এর মধ্যে একটা মিসিং হয়েছে, দুটো ইউজ করা হয়েছে। আপনারা কোনখান থেকে আছেন? আমরা কুঞ্জবন থেকে। আপনার নাম? আমার নাম রতন সিং। আমি যেটা এখন এখানে এসে শুনলাম যে আমাদের যে এসি ওটির, গাইনি ওটির যে এসি সিস্টেম থেকেই আগুনটা লেগেছে। সঙ্গে সঙ্গে আমাদের ward master fire সার্ভিসে ফোন করেছেন, তারাও খুব দ্রুত গতিতে এসেছেন, এসে আগুনটাকে আয়ত্তে নিয়ে এসেছেন। আপনারা দেখতে পাচ্ছেন এখন আগুন একদম কন্ট্রোল, আরও কোনো কিছু নেই, কিন্তু ওটির অনেক ক্ষতি হয়েছে। তো গাইনি ওটি এটা একটা ইমার্জেন্সি ইস্যু, সবসময় ওটি চলতে থাকে। তো আমরা by this time আমি মুখে মুখে কথা বলে ওটিটাকেও শিফট করে নিয়েছি আমাদের সার্জারি ডিপার্টমেন্টের যে ওটি, সেখানে গাইনি ওটি আপাতত শিফট করে নেওয়া হয়েছে। বাকি এখানকার যে কাজকর্মগুলি আমরা electric, mechanical, civil, মানে পিডাব্লিউডি সমস্ত উইংয়ের সঙ্গে কথা বলে যত তাড়াতাড়ি সম্ভব এটাকে আবার রিনোভেশন করে আবার ওটি চালু করার ব্যবস্থা করব। পেশেন্ট কি ছিল? না, তখন সেটাই আমি জিজ্ঞেস করেছিলাম প্রথম, কোনো পেশেন্ট লাকিলি ওই মুহূর্তে ছিল না, তো কোনো পেশেন্টের কোনো অসুবিধা হয়নি। কি মনে হচ্ছে, যদি পেশেন্ট থাকতো আজকে? না, পেশেন্ট থাকলে তো সেটা একটা মারাত্মক বিপদ হতে পারতো। পেশেন্ট নয় শুধু, পেশেন্টের সঙ্গে সঙ্গে যারা patient service provide করতেন ওনাদের জন্য বিপদ ছিল। আর সবচেয়ে বড় কথা যে পেশেন্টটা, ওনাকে তো অ্যানাস্থেসিয়াতে থাকতো, তাহলে সাংঘাতিক মুশকিল হয়ে যেত। রিয়েলি বিপজ্জনক বিষয়। Lembusara Bagbari o tongma Rajashri College of Education and Skill College Tripura haphang bai gosimung manjak tei Tripura University ni affiliated eba rwngkhungo chitokjak kaisa English medium college. Oro Physics, Chemistry, Mathematics, Botany, Zoology, Human Physiology, Geography, English, Kokborok, Political Science, History, Education, Philosophy, Sociology o subject rok pori rwjago. O rwngnok kotoro porinairokno All India Competitive amjokmungrokni bagwibo magwnangno phwrwngjago. Rwngswrwngnairokni bagwi thwgwi juda mentor tongo tei tongo bus malkhungni sepsap. Tongo kuchuk beremni laboratory, smart class, babai bwrwi naithok khwrangjak tongboyarni bisingo songchajak. Rajashri College o kha srangwino sap sutra nobo chawi lekha pora khlaiwi mano. My name is Pinky Debbarma and I'm pursuing BSc in Geography Honours. Rajashri College is one of the best college I have ever met in my life. The teachers, the faculty, they provide us to empower in our life and to go for our beautiful future in our life so that we can grow in our daily life. And the teacher, they provide us mentor and they teach how to do the PowerPoint presentation, and they encourages us to know about more ability to grow in our environment. Ani mung wngkha Relax Debbarma, ang Geography department ni. O college o ang tak second year o kwlaio. Bebak mane chwng je college o kwtal phaimani teacher rok chwngno onek guide khaikha, kwtal kwtal manwi phwrwngjakha, jemon chwng public din rok swrwngo, bahai kai student rokno interact khainani, hwnkhe class o bahai kai chwng dolok bai cooperate khai tongnani, Above the education, college chwngno kwbangma manwi phwrwngo. Tak nwng naidi modern technology rok phai tongo, AI rokni amorok phwrwngjago. Tei chini internal rokni bo kaham no, exam rok kaham khe cholio, phwrwngma rok kaham, teacher rok belai no guide khaio kaham khai chwngno, jani chwng mungswk maya wng tongkhe swngkhai teacher rok personally chwngno phwrwngo, hwnkhe chwngno jani suppose chwng tabuk kunu mungsa se problem kwlai tongkha, hwnkhe teacher rok belai no chwngno kaham khe bujogo, je bo lama tei bwrwi khe thanai. Chwng lama hamya kwlai tongkha, borokno chwngno tuna naio kaham lamao. Chwngno mushroom plantation rok phwrwngo, wngkha khum kaima rok phwrwngo, plantation of plants and other than that computer skill rok phwrwngjago, because modern day o modern technology ma porinai. Chwng modern technology poriya hwnkhe chwng belai tola kwlwi thanai, tola kwlwgwi thanai. Thank you. My name is Isha Bhowmik from 6th semester Physics Department of Rajashri College. This college provides a great opportunity and lots of facility to learn, to and endure the knowledge and learn more skills in the life. And yeah, I learned a lot of skills from this college, and now it's very useful to tackle with the day-to-day life and to deal with many biggest universities and biggest fields. Thank you. Haikhe leryawi tini no phaidi nini ani jotoni college, Rajashri College of Education and Skill, Nikuma, Bagbari, Lembosara, Tripura. Kokduk number 9873673875.